Rik, Rik. Ya udah Rik, gak usah dipikirin. Gimana gak mikirin, Lai? Ini pergi nggak bilang-bilang. Sekarang mau gini aja. Kalau bini kita pulang, berarti bini kita. Kalau bini kita nggak pulang, anggap aja kita bujangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai, jadi gimana? Jadi nyusulin bini lo sama bininya Erik kagak? Udah nggak usah Yan, biarin aja. Pulang syukur, nggak pulang gua kawin lagi. Gua kasihan sama Erik. Dari kemarin dia begini aja. Apa-apa Yan, bener kata Sulai. Kalau dia pulang, berarti dia sayang sama gua. Kalau dia nggak pulang, berarti dia nggak sayang sama gua. Iya, tapi saran gua mah, kalau bini lo berdua pulang, lo jangan omelin, tapi lo nasehatin. Iya Yan. Lo juga Rik, gak usah gelisah terus. Kalau bini lo nggak pulang lagi, lo nggak usah khawatir. Terus gua harus gimana? Lo ikut sama gua ke pasar. Mau ngapain Yan ke pasar? Lo beli daging sekilo, terus lo bolongin. Rasanya sama aja kok, tempatnya aja yang beda. Soe lo. Lo pikir barang gue pisau jagal yang buat miris daging?